Personal na. O, no problem. O, ita pa, sabi mi kayu, ita, pero ita. Ali, masabi, ika mu mag-umpisa, boy, nung Ali, kasi iyang pang-imbita na, Ali, dapat siya, iya. Oo, sige. Ita mu rin mu. Ali, talagang metung a purpose na miyarap-arap tamu. Muna dili, ing nasa ku buri sale ing partiyan. Saka itang panga-survey na nita, survey ya mung kaputut. E pa talaga me-final. Pota kasi talagang mikumpletu ne survey ita, i-apply me king Register of Deeds. RD, RD. Wa. Oneng ngeni ala ya pang katuturan itang pangasukat na. Saan yung kapitan? Itang Cabuan. Mesukat ya, pero ala yang papel a kai. Ala yang pang papel a Alang final. Pakasalamat ku, pare. Ang tiretang menalakad nang bale kanyan. Pero, siyempre, makananu la kanyan, itang manaba, itang dunto, itang kai. Ali, actually, retang menalakad bale, megpauna la mu e. Talagang tutulid mi karela ita. Ala ing diperensya, uli na ning meputut ya ing keng survey. E ya mikay keng BIR ampong Register of Deeds. Ing mung problema kanyan, potang lawen no ning BIR deta, mangaragul ka bayaran. E na kapareho kanitang purmeru, alang bale. Manikwa kang certification of kai, pangalayan development. Dinan na ka ning Nung to, agricultural land. Wa, kanita. Tabalu ini. Bayaran mu capital gain karin. Wa. Tabalu ini kasi ing kasing kai, uling maka-satellite ini, e man sabing alang makatalakad e. So, e mu ne balu kayu, makananu ing lanto nang gastus. Sa kanya purmerung sukatan mi yan, alus 5% pa ing kaya na ning BIR. Oneng ngeni matas ne, mengadoble-doble ya. Kaybat atin ya pang structure. E ku na balu makananu ing kaya na kanya. So, nya makanyan ing kaya ku. Kasi daratang ing aldo, o baka keta mung gas na ita, mebuna kang e mikit e. Kaybat, dening diri na mi, kapilan man, e da naman asabing atin la titulu. Uling pin meputut e, dapat ketang aldo nung misundu ing pamag-survey, dinan mi lang kanya-kanyang titulu reta, same owner. Kaybat tang kekami pirasuan mi, o, same owner ya. Aka-separate na, aka-separate na. Uy, tang karela. O ne pin na misundu ing pamag-survey. Ay, mayari pang-survey ta. Ali, kabud ya mu mesukat ala namang alang approval. Ing malung a salita. Ini, yapin sana ing dutulung ku, kailangan mika-approval. Wow. Banta, retang kanya-kanyang katuliran da. Katularan ning adwa. Balu ya. Maka-final. Oo, maka-final. Tutu ita. Tutu ya naman. Makanya itang interes na ning kanakung kai. Daratang ing aldo kasi mikukutkut ke keng bayaran, daratang ing aldo. Ali ka bang kai, hindi mu na yun. Pasensya na, siguro kanyan e. Okay. Sige. Makananu ing mituloy yan? O. E, kasi, ay, sabi, okay na e. May bayad na kami. Okay na, ne. Sige, sige. Okay na, ne. Okay na. Okay, final yan, okay na. Makawani itang tower. Keta sukat, ha? Kaybat ing tower, 250 kayu, 250 kanaku. Ne. Kaybat kaya ini. Ne, misali mu keni, ala kang pakialam. Ne, para member, ala kang pakialam, ne. Siyempre, keni, o, mituru ne kanaku. Atin mu pa kanyan. Ngeni, sasabian na ne mituru, makanyan. Buri na talaga malyari. Kunan na ne naman ita. Ing 200 keni. Sabi ne ketang kaya. Nya, mituru. Pero tuloy na, okay na ngan yan. Mayad na keng approval, tsaka 5,005. O. Mayad na keng approval, tsaka 5,005. O. Malyari kaya e. Mayad na keng 5,005 keta. Highlight ku. Makasalamat ku, itang binayad mi tsaka 5,000. At itang approval to. Kaya tayang obra. Ano yun? Itang, ali, kasi, kasi apa ang pakiramdam mo? Sige, sige. Kaya kami salita. Itang ketang obra, tsaka 2,005 per lot. Nya, yan, tsaka 2,000 binayad mi. Bale, sukat ne, yaku pung memayad ketang dalan keni, binadya naman, makasurvey mi, parte bayad. Yaku pung memayad mu naman ketang pangasurvey na ning tower a ini. Bale, me 7,500 ku keni, ing makawani ya, ing mabibante nga rin. O. So, kanyan, ya, bisang sabian ne mituloy. Dapat kanita pa mituluy ne ini. Uling buri na kanyan, kunan na itang 200 square meter ketang arap. Wa. Ali, e, makanyan. 2016, wa. Kanyan mituluy ne. Makanyan ing buri mu talaga. Ing talagang tutu, nung dinan mu keng prebang yari ya, dapat ating papel, ating approval. Makananu ya? Bat keng Register of Deed. Antay kekang, ala ya, ito na. Ikang migdala kanini. Dela ne ita surveyor ne, darla ne ita bingsu ita surveyor ini. E ne darla, minyukad yang abe mu. Abe ke, pero atin transaksyon keka. Ay, ala kung marukal. Ika bang katransaksyon na kanini? O, nung aku, kaya ka sabi. Nung aku pung mikatransaksyon, ketang manyukad. O, di sana aku nya pisabi kalugal nang kambal. O, manya, makasalabat ken. Makanyan ing transaksyon naman mu, aku naman salikut. O. Anyang misabi keni ing surveyor, uling sinabi nang pepauna na, kapa na, e ne panatalad, dagul ko gastus sana. So, keng malagwas salita, o sige, aku, ing banda keng tulid ing bale ku, tulid mu aku, uling tulid bale. Nya kay, mig-survey lo. E ku nang balu ing malilyari keng survey, ilalagay marangli, aku, ali ku e. Ikang balu na, kasi sinabi na kanaku, makanyan ing kaya ku. O, nung ala ing transaksyon, balu nang pamartan din. O, balu nang tambing nung makananu. Keng daramdaman mu, yari, makananu ngan a balu, pisabi ta, dinan to reng babai. Dinan la, pinatinan tambing. O, yapin balu ne ing gewa na, pemartis yu ne. E ku ne, musta nga aku mikatransaksyon, e ku ne pelisabi tang, ketang gulanan ning 250K. Makananu ngan mepaksabi pin, sinabi na ning surveyor, e ye panatalan, dagul ko gastus sana. Nya kukua kata sana, kaybat na retang kareng babai, kukua kata sana, pane buu. Magmenos ke keng gastus. Nya mu mi makanyan, o, peliwagan nita surveyor, Kap. Makanyan ing katuliran na ning kaya. Uling pares yang keka yan. Wa. Keka, kaybat, kaya, keka, kaya. Makanyan ing partisyon. Ay, kaya makanyan ing, yang mismung makisalita ketang bakung e dagul gastus sana. Uling bala, keng surveyor kasi, ampo pa ketang approval. Balang lote, babayaran mu. Dito. Gusto mo pa yung lote mo yung benta? Bayaran mu. Saan mo rin mayari, buri, ing surveyor o ipa-survey? O. Tukyan tayu itang no ka makamenos e. Ito. Ini kasi nasa tukyan yung makamenos na. Uling pabor keka. Makananu ing pabor? Bakit? Keta wari. Yak buri na, desa keka, keta la kanung dulu. O, makananu, e, wari sabian ku na keka, minuna pa panaun, e ko buri rugu keta lele bale. Isnung datang nung alas 4, alas 3, migising ko. Andarda no reng karela saken, lulual angga ning aldo. E na kami patudtud. Bap namu reta makagarayan ngeni, e, miras kare saken, e, taman dapat miras kare. O, reta dapat gagarayan ngeni, pepaburen ku na la mu, uling maselan la keng dalan. Temporary la karin. Uling mamulitika ka. Ay, e mu abing keng politika, Marios. Kasi reng kare, reng bisita na la, retang, ano, saken kare, no, siya, diyan pa, kaya makalala kare. Kasi, nung sabihin mo yung politika keng, yung palaw, O, di, kasi, kaya sabihin mo nila, kare, tas saken, no, yung talagang kaya ganun. Itapin niya. Yung sabi niya, ngari, mitulduan na kaming nangkwenta na nini, o may gastos kami. Yang tutunan nini, retrasibo ko, jolo, ano, magkano na niya. O nangkwenta nita, ginastos mu keni, nung e me patukyan nini. Kaya pemadu keta surveyor. E ne man pamune. Pakiintindian me, ala yang approval yan. Makananu ya pung approval ko, kontrata, buri mu, itang 2 meters a pisabi yung dalan keta, buri mu, lako, bedala de, de me keta. Isipan me yung 2 meters. Makananu ka, mustra mu na yan, 2 meters, dalan ya paliging pitak. I 2 meters me. O, sige. E ke pa 2 meters ta kasi mirasi nitang kanang tulid ka. 1 meter, 1 meter. Nya, dalan yang lababo, i 2 meters me. Ano itang surveyor? No kanu pa-approve itang makanyan a dalan, e ya pwede nung mabakal la. No kanu tumilub tau, e ne makatung yung anak, may traffic car. E ne milwal. E de approval. Wa, sabi ning surveyor, kasama kanyan. E de approval itang makanyan yan, dalan, dalan, e. Dalan, dalan dapat. Pero sa sakupan itang yung approval, sabi, 2 meters ya. Ali, sobra yung 2 meters. Di ka, dang, nung ito yata surveyor, patunayan ka, sabi na. Ang kaya patunayan na pa yung surveyor. Penduro me pa, pwede ka mo, paputan ka ngayon, panukat mo, e, manuko. Makananu nge kaya kaman. Biro mu susukat ne. Yang gana na itang alero ko. Di siguro. Pero pakiintindian me, yang mangutang ka karin talagang makaintindi. Inda ra papel yan, ala yang approval. Ala ya, pero ikang mika-transaksyon kanini, pepa-survey ta ne. E, akung linabe keng mag-survey, ika nga be nang manyukad, ala ya. Makanyan, mother title ya.